Hello dear students, once again good morning to all of you. Last video lecture session માં આપણે જોયું કે સિમ્પલ ઇન્ટરેસ્ટ અને કમ્પાઉન્ડ ઇન્ટરેસ્ટ છે કેવી રીતે કેલ્ક્યુલેટ થાય છે અને રીપેલિંગ ડેટ કે કોઈ ડેપ્ટ છે બરાબર છે તો એને આપણે કેવી રીતે જે છે રીપેમેન્ટ કરી શકીએ છીએ એના કે ઘણી બધી મેથડ્સ આપણે જોઈ બરાબર છે કે સિંકિંગ ફંડ મેથડ છે, કોન્સ્ટન્ટ પેમેન્ટ મેથડ છે, ઇન્ટરેસ્ટ ઓનલી મેથડ, દેન આફ્ટર ઇન્ટરેસ્ટ પ્લસ કોસ્ટ પ્રિન્સિપલ મેથડ અને મેચ્યુરિટી એટ ધ એન્ડ, રાઈટ. હવે એમાં જ આગળ જે બીજી ટાઈપ્સ જે આવે છે રીપેઇંગ ડેપ્ટ મેથડ, તો એમાં જોઈએ મલ્ટી ડેપ્ટ સિચ્યુએશનલ મેથડ. When the dozens of multi-debts use of the credit card are rise with the different interest rate and the different maturity amount, then the debt are classified for the organization for the repayment. કે હવે એક સાથે ઘણી બધી જગ્યાએથી જો ડેપ્ટ પેમેન્ટ આપણે લેતા હોય, એક સાથેથી કંપની છે બરાબર છે તો ઘણી લોકો પાસેથી જે છે એ બોરોડ ફંડ લેતી હોય બરાબર છે, તો ત્યારે કેવી રીતે જે છે એ અમાઉન્ટથી રીપેમેન્ટ કરવું. So usually method are used for the repayment for the multi-debt situational are the Avenge method and the snowball method. બે method છે. First one, there are the Avenge method. In this method, there are the various categories of the debts are arranged in the descending order, downward order to interest rate. કે સૌથી પહેલા જે છે એ ડાઉનવર્ડ ઓર્ડર જે છે ઇન્ટરેસ્ટ રેટથી છે એ સ્ટાર્ટ કરવામાં આવે છે ડિસેન્ડિંગ ઓર્ડરથી. હાઈએસ્ટ ઇન્ટરેસ્ટ આ રેટ ટુ પુટ ફર્સ્ટ ધેન ધ વેરિયસ ડેપ્ટ્સ વિથ ધ ઇન્ટરેસ્ટ રેટ્સ આર અરેન્જ ફ્રોમ હાઈ ટુ લો. કે જેનું ઇન્ટરેસ્ટ રેટ વધારે છે એ જે અમાઉન્ટ જે છે એને પહેલાં રીપેમેન્ટ કરવાનું અને પછી જે ઇન્ટરેસ્ટ રેટ જેમ જેમ ઘટતો જાય એ રીતે અમાઉન્ટ પે કરવાની. So the first highest interest rate are the debt are repaid. So various interest rates are arranged in the sequence. So sometimes this method is called the staking method. ઘણીવાર આ મેથડને સ્ટેકિંગ મેથડ પણ કહેવામાં આવે છે. શું કામ? કારણ કે આ જે મેથડ જે છે એમાં શું કરવામાં આવે છે કે આ મેથડમાં સૌથી વધારે અમાઉન્ટની જે ઇન્ટરેસ્ટ રેટ જે છે એને સૌથી પહેલાં આપણે પેમેન્ટ કરવાનું છે, પછી ઇન્ટરેસ્ટ રેટ જે છે ઓછા એવી રીતે. એક્ઝામ્પલ લઈએ કે કોઈ કંપની છે એને 10% ઇન્ટરેસ્ટ રેટે ડિબેન્ચર બહાર પાડ્યા છે, 5% ઇન્ટરેસ્ટ રેટે બોન્ડ બહાર પાડ્યા છે અને કહેવાય કે 7% ઇન્ટરેસ્ટ રેટ પર એને બેંક લોન લીધી છે. તો સૌથી પહેલાં જે ફર્સ્ટ જે પ્રેફરન્સ છે 10% ડિબેન્ચર રીપેમેન્ટ કરવાનું. સેકન્ડ પ્રેફરન્સ જે છે એ આવશે 7% રેટ પર જે લોન લીધી છે બેંક પાસેથી એ પે કરવાની છે રીપે, અને લાસ્ટ જે છે પ્રેફરન્સ આપવામાં આવે છે બોન્ડને. સો this method is called the Avenge method and staking method. According to this, they have to given the descending order to the interest rate and then after they should repay the amount. Then after snowball method, in these various categories of the debt are arranged in the ascending order. આનાથી રિવર્સ છે. પહેલામાં આપણે શું જોયું હતું? ડિસેન્ડિંગ ઓર્ડર, એટલે કે હાઈએસ્ટ જે ઇન્ટરેસ્ટ રેટ જે છે એને જે છે પહેલાં પ્રેફરન્સ આપવામાં આવે છે રીપેમેન્ટમાં. અહીંયા સ્નોબોલ મેથડમાં ડિફરન્ટ છે કે જે લોએસ્ટ જે છે ઇન્ટરેસ્ટ રેટ એને પહેલાં જે છે પ્રેફરન્સ આપવામાં આવે છે. Lowest debt amount is put first and then the various debts with the sequential higher amount are arranged for lower to higher. So this debt is taking is made on the basis of amountable payment. So this debt with the least amount is paid first and the debt with the next highest order is repaid sequentially. કે સૌથી પહેલાં ઓછો ઇન્ટરેસ્ટ રેટ છે એને પહેલાં આપવામાં આવે છે પ્રેફરન્સ અને પછી જે છે ધીમે ધીમે જેમ ઇન્ટરેસ્ટ રેટ વધે છે એ રીતે જે છે એ રીપેમેન્ટ કરવામાં આવે છે. Then after there are the equity conversion method. In this method, debt are actually repaid in the cash, but they have to convert it in some attractive form of investment. So private sector companies is use this method to the issue of convertible debentures and the treasury bonds or the treasury bills. So convertible debentures are the issued in the equity is a partially share after the lapse of certain time. They have to conversion ratio and the conversion price are specified in the time of issue. કે કંપની છે પ્રાઇવેટ કંપની શું કરે કે ડિબેન્ચર ઇસ્યુ કરે છે. ડિબેન્ચર ઇઝ વન ટાઈપ ઓફ ઇન્વેસ્ટમેન્ટ. જેમ શેર હોય છે એવી જ રીતે ડિબેન્ચર હોય છે, પણ ડિબેન્ચર જે છે એ બોરોડ ફંડ જે છે એ હોય છે, ઇક્વિટી જે છે એ ઓન મની છે. તો ડિબેન્ચર જે છે એ જ્યારે રિપેમેન્ટ કરવાના હોય કંપનીએ તો એ શું કરે ને પાર્શિયલી કન્વર્ટ કરી નાખે છે. એક્ઝામ્પલ લઈએ કે 2,50,000 રૂપીઝ જે છે બરાબર છે એના જો એને ડિબેન્ચર જે છે એ ઇસ્યુ કર્યા હોય
બરાબર છે. તો 1,25,000 રૂપીઝ જે છે એના જે છે એને રીપેમેન્ટ કેશમાં આપવામાં આવે અને 1,25,000 જે રૂપીઝ જે છે બીજા એના એને ઇક્વિટી શેરમાં કન્વર્ટ કરી દેવામાં આવે, એટલે કે ડિબેન્ચર જે છે એને ઇક્વિટીમાં કન્વર્ટ કરવામાં આવે છે. સો this method is called the equity conversion method. Equity shares is capital is a permanent funding to the business. Once a debenture are converted into the share, there are need not to be a repaid. કે પછી ઇક્વિટી જે શેર જે છે એ કંપની જ્યારે ક્લોઝ અપ થાય છે, વાઇન્ડ અપ થાય છે કંપની, ત્યારે જ એ અમાઉન્ટ એને શેર હોલ્ડરને પાછી આપવામાં આવે છે. સો એના માટે એને પેમેન્ટ કરવું પડતું નથી. This is a specialized method for the debt redemption, such as a debenture are issued by the companies by the calling debenture back when the companies has comfortable liquidity and enough cash to the prevailing market price is favorable. So they should prefer this type of equity conversion method. Usually call option period is after the lapse of the issue date, any time of the after the completion of third year till the maturity. Call option is always clarified at the time of issue. So company's debt is repaid when the call option is exercised. કે જ્યારે કોઈ કંપની જે છે એ કોલ ઓપ્શન, કોઈ પણ માર્કેટ છે એમાં બે ઓપ્શન હોય, કોલ એન્ડ પુટ, એ શેર માર્કેટમાં આવે છે. જો કોલ ઓપ્શન હોય એટલે કે રાઇટ ટુ બાય ઓપ્શન હોય તો ત્યારે કંપની જે છે એ પોતાના શેર જે છે, જે ડિબેન્ચર જે બોરોડ મની છે એને ઓન કેપિટલ એટલે કે ઇક્વિટી શેરમાં કન્વર્ટ કરે છે. એટલા માટે જાને ઇક્વિટી કન્વર્ઝેશન મેથડ કહેવામાં આવે છે. Call option of the debenture redemption. So convertible debenture are either partially convertible or fully convertible. So the case of partially convertible debenture is non-convertible part of remain in the debt of the firm. So they need to be repaid in the cash. For example, if a company issue 10% debenture is the interest of the 500 rupees, then they are convertible into the equity share at the price of 125 share at any time after the third year or before the 5th year. 5 વર્ષ માટે કોઈ કંપનીએ ડિબેન્ચર ઇસ્યુ કર્યા છે તો એ 3 વર્ષ પછી એટલે કે કંપની જે છે એ ત્રીજા વર્ષે એ 500 જે શેર છે એમાંથી 125 રૂપીઝના જે શેર જે ડિબેન્ચર જે છે એને શેરમાં કન્વર્ટ કરી શકે છે. પણ એ 5 વર્ષ પૂરા થાય એની પહેલાં અને 3 વર્ષ પછી એ આ ડિસિઝન લઈ શકે છે. So convertible debenture is issued by the good companies and carry the little lower rate to interest before the conversion. So they are to be traded at the premium as per the rise in the market price. So the equity share in the stock market. કે ઘણી કંપની જે છે જે સારી કંપની છે, સારી પ્રેસ્ટીજ ધરાવે છે માર્કેટમાં, તો એને પ્રીમિયમ પણ ઇસ્યુ કરી શકે છે. હવે જે પ્રીમિયમ એટલે શું કે જે અમાઉન્ટ છે એની કરતાં વધારે અમાઉન્ટ પર ઇસ્યુ કરી શકે. શું કામ? કારણ કે કંપનીની પ્રેસ્ટીજ માર્કેટમાં સારી છે, ગમે ત્યારે પડે શેર જે છે એ શેર જે સેલ કરશે કોઈ શેર હોલ્ડર તો એને એના ઉપર વધારે પ્રોફિટ જનરેટ કરી શકશે. ધેટ્સ વાય જે છે એ પ્રીમિયમ પર ઇસ્યુ કરી શકે છે. Usually IT companies have issued the convertible debentures. Reliance Industries Limited is the pioneer company in the India to make this method of debt payment. કે રિલાયન્સ કંપની જે છે એને સૌથી પહેલાં આ કન્વર્ટિબલ ડિબેન્ચર મેથડની જે છે એ સ્ટાર્ટ કર્યું હતું ઇન્ડિયામાં. બરાબર. Then after purchase of own debenture for the market. In India, in the some other countries, there are the debenture issuing company whose debenture are traded in the stock market are allowed to business its own debenture from the market. So if the market price is bond favorable, so they can take this type of debenture, we can say purchase from the market. કે માર્કેટમાંથી એટલે કે શેર માર્કેટ છે એમાંથી એ પર્ચેસ કરી શકે છે. Example first, there are the 100 rupees bonds at the 12% bonds are traded at the 18 per debenture. Then for the companies beneficial for the buy it's from the market and they cancel them. So thus the company will be benefits through the buying and cancelling rather than the repaying them on the maturity. So it's a popular method for the debt repaying. કે અહીંયા શું કરવામાં આવે છે કે 100 રૂપીસના 12% બોન્ડ જે છે એ ટ્રેડ કરવામાં આવે છે 18%ના ડિબેન્ચરની સામે. તો શું થાય છે કે 18 રૂપીસની સામે જો કોઈ પણ જે છે ડિબેન્ચર હોલ્ડર તો એને 100 રૂપીસના બોન્ડ મળી જાય છે. તો ઇઝીલી એના માટે પણ કન્વર્સિબલ રહેશે, એની માટે પણ સારું રહેશે, એની માટે પણ જે છે પ્રોફિટેબલ સિચ્યુએશન રહેશે, સામે કંપની માટે પણ પ્રોફિટેબલ સિચ્યુએશન છે કે એને રીપેમેન્ટ કરવું પડશે નહીં. સો પરચેસ ઓફ ઓન ડિબેન્ચર ફ્રોમ ધ માર્કેટ, તો આ પણ એક મેથડ છે કે જેના દ્વારા કંપની જે છે બોરોડ ફંડને છે એ રીપે કરે છે.
દેન આફ્ટર નોમિનલ ઇન્ટરેસ્ટ રેટ, અત્યાર સુધી આપણે બે ટાઈપના ઇન્ટરેસ્ટ જોયા હતા, સિમ્પલ ઇન્ટરેસ્ટ એન્ડ કમ્પાઉન્ડ ઇન્ટરેસ્ટ. હવે નેક્સ્ટ જે ઇન્ટરેસ્ટ રેટ આવે છે એ છે નોમિનલ ઇન્ટરેસ્ટ રેટ. Interest rate is a financial service charge. Is charged by the lender for the borrower for using the money for the contractual period. So initial money is provided is called the principal amount and the service charge is called the interest charge. Right? કે તમને કોઈએ 5000 રૂપીસ જે છે એ તમને યુઝ કરવા માટે આપ્યા છે, તો એટ ધ એન્ડ ઓફ યર તમે 5000 રૂપીસ પ્લસ જેને ઇન્ટરેસ્ટ પેમેન્ટ કરો છો તો એ સર્વિસ ચાર્જ છે. એના ઉપર જે ચાર્જ એ તમને એ રૂપીસ વાપરવા માટે 1 યર માટે 2 યર માટે આપ્યા છે તો એ સર્વિસ ચાર્જ છે. પણ જે પ્રિન્સિપલ અમાઉન્ટ છે એ કેટલી છે? 5000 રૂપીસ. If a fixed percentage interest rate is 12%, which signifies the borrower have to pay 12 rupees as a financial services charge on the interest of 100 rupees principal amount for the 1 year. Hence, there are the usual interest rate in the market of the trade rate is a transaction is called the nominal interest rate. Nominal interest rate એટલે શું? હવે ફિક્સ ઇન્ટરેસ્ટ રેટ છે, ધારો કે 12% છે, બરાબર છે, તો બોરોવર હેવ ટુ પે 12% ટુ ધ ફિનાન્શિયલ સર્વિસ ચાર્જ ઓફ 100 રૂપીસ પર યર, કે 100 રૂપિયા પર દર વર્ષે જે પણ લોકો બોરોડ ફંડ કરશે એટલે કે ઉછીના પૈસા લેશે તો એને 12% લેખે એને 100 રૂપિયા પર એક વર્ષ માટે વ્યાજ આપવું પડશે. સો ધીસ યુઝ્યુઅલ ઇન્ટરેસ્ટ રેટ ઓન ધ માર્કેટ ઓન ધ ડેટ ઓફ ટ્રાન્ઝેક્શન ઇઝ કોલ્ડ ધ નોમિનલ ઇન્ટરેસ્ટ રેટ. કે જ્યારે તમે એ મની જે છે એ બોરોડ કરો છો ત્યારે જે માર્કેટમાં જે પ્રાઇસ જે છે, જે ઇન્ટરેસ્ટ રેટ જે છે એ ચાલતો હોય તો એને નોમિનલ ઇન્ટરેસ્ટ રેટ કહેવાય છે. Nominal interest rates are usual for the rates of privileging country's economy. So it is guided by the RBI periodic monetary policy, કે RBI દ્વારા monetary policy through જે છે એ introduce કરવામાં આવે છે. It's a link to be a bank rate and it's charged by the RBI for the scheduled bank for the RBI lending made to them. કે RBI છે, Reserve Bank of India, જે આપણી સ્ટેચ્યુટરી બોડી ઓફ બેન્કિંગ સેક્ટર જે છે, બરાબર છે, મેન, તો એના દ્વારા જે છે એ નોમિનલ ઇન્ટરેસ્ટ રેટ જે છે ડિસાઇડ કરવામાં આવે છે. એક્ઝામ્પલ ફર્સ્ટ, ઇફ અ બેંક પેઝ 2 and 1.5 years interest every 6 months, then what will be a nominal rate per year? તો અહીંયા તમને જે છો ફાઇન્ડ કરવાનું પૂછાય તો R is the duration of the interest rate payment in the year multiplied by the interest rate. તો અહીંયા તમને કેટલા વર્ષ માટે છે? તો કે 2.5 years. So 2 multiplied by 2.5 એટલે કે 2% જે છે, બરાબર છે, ડ્યુરેશન ઓફ ધ યર ઇન્ટરેસ્ટ રેટ જે છે 2 years અને 6 months. સો 2.5 years કન્સિડર કરવામાં આવ્યું છે એન્ડ મલ્ટીપ્લાય બાય 2. Okay, so it's considered as a 5% is your nominal rate. Then nominal interest rates is the differs as the cost due to first one there are term structure. Nominal interest rate is a higher on the long term security, કે કોઈ તમે 5 years 10 years 20 years માટે કોઈ પણ સિક્યુરિટી છે તમારી તો એના પર નોમિનલ ઇન્ટરેસ્ટ રેટ છે ડિફર હોય છે. 12% on the 10 years while the lower short term 6% on 182 days for the commercial papers. કે કોમર્શિયલ પેપર્સ છે, ટી બિલ્સ છે, દેર આર ધ ઇન્વેસ્ટમેન્ટ ટાઈપ્સ કે જેમાં તમે ઇન્વેસ્ટમેન્ટ કરી શકો છો શોર્ટ ટાઈમ માટે, તો એમાં તમને 6% ઇન્ટરેસ્ટ રેટ મળે છે. પણ જો તમે લોંગ ટર્મ માટે 10 years 12 years 20 years તો એના પર ઇન્વેસ્ટ કરો છો તો તમને 12% 15% જેટલું ઇન્ટરેસ્ટ રેટ મળે છે. Then after brand image, government is a treasury bond has to 9% rate for the 10 years and while the private companies debenture has to pay 12% rate for 10 years. ગવર્મેન્ટ છે તો એ 9% પ્રોવાઈડ કરે છે, જ્યારે કોઈ પ્રાઇવેટ ફર્મ છે, કંપની છે, તો એ તમને 12% પ્રોવાઈડ કરી શકે. તો એની બ્રાન્ડ ઇમેજ ઉપર જે છે એ કહેવાય કે ડિપેન્ડ છે કે જેવી બ્રાન્ડ ઇમેજ છે અકોર્ડિંગ ટુ દેટ દે હેવ ટુ પ્રોવાઈડ ધ ડિફરન્ટ ટાઈપ ઓફ ઇન્ટરેસ્ટ રેટ. Then after risk involved in the borrower's project. High risk projects is lending has the little higher nominal interest rate. Like 15% compound rate is usual rate than the 12%. So difference in the nominal rate is called the risk premium like 3%. કે અત્યારે 15% રેટ છે અને 12% પ્રોવાઈડ કરવામાં આવતું હોય તો 15% minus 12%, સો 3% એને છે એ રિસ્ક પ્રીમિયમ કહેવામાં આવે છે. કરંટ ઇકોનોમિકલ કન્ડિશન, કે કોઈ પણ કન્ટ્રીની કરંટ ઇકોનોમિકલ કન્ડિશન કેવી છે એના ઉપર ડિપેન્ડ કરે છે, એ બૂમમાં છે કે રિસેશનમાં છે, મીન્સ કે તેજીમાં છે કે મંદીમાં. સો ઇન ધીસ માર્કેટ ઇઝ ગવર્ન્સ ધ ઇન્ટરેસ્ટ રેટ. જો તેજી છે કે મંદી છે અકોર્ડિંગ ટુ દેટ દે હેવ ટુ ડિસાઇડેડ ધ નોમિનલ ઇન્ટરેસ્ટ રેટ.
In the boom period nominal interest rate is higher and in the depression there is tends to be a lower. કે તેજી છે તો ઇન્ટરેસ્ટ રેટ જે છે માર્કેટમાં તેજી છે જેને આપણે તેજી કહીએ છીએ ગુજરાતીમાં, એને કહેવાય છે ઇંગ્લિશમાં બૂમ સેશન. કે જો બૂમ સેશનમાં છે તો ઇન્ટરેસ્ટ રેટ વધારે મળશે, ડિસેશનમાં છે, ડિપ્રેશનમાં છે તો એ જે સિચ્યુએશન છે મંદીની તો ઇન્ટરેસ્ટ રેટ ઓફકોર્સ લોવર મળે છે. The nominal interest rate charges are fixed and they are classified under the different financial transactions such as the first one banking lending charge. Bank's main function is to borrow the money and lend the money. બેંક છે એનું મેઇન ફંક્શન શું છે કે બીજા જેની પાસે વધારે અમાઉન્ટ છે એની પાસેથી જે છે એ મની લેવું અને જેને રિક્વાયરમેન્ટ છે એને પે કરવું, રાઈટ. For this each transaction the nominal interest rate are defined to be a contract. કે એક કોન્ટ્રાક્ટ ડિફાઇન કરવામાં આવે છે, શોર્ટ ટર્મ લોન, લોંગ ટર્મ લોન, રાઈટ. સો બેંક લેન્ડ્સ મની ઇન ધ ટર્મ્સ ઓફ, બેંક જે છે કેવી રીતે આપણને મની પ્રોવાઈડ કરે છે, લોંગ ટર્મ લોન, short term overdraft. Okay, overdraft means what? Overdraft is a one type of facility that banks provide if you cannot have the appropriate balance, or we can say acquire amount in your bank balance, and then bank is allowed to pay you the amount that which available in your bank account, and upper this your bank account limit you can use the money is called the overdraft. બરાબર છે કે તમારી બેંક બેલેન્સ જે છે એનીથી વધારે અમાઉન્ટ જો તમને બેંક યુઝ કરવા માટે આપે છે તો એને ઓવરડ્રાફ્ટ કહેવામાં આવે છે, જે 45 ડેઝ માટે જે છે અલાઉડ કરવામાં આવે છે. આફ્ટર 45 ડેઝ તમારે જે છે એ ઓવરડ્રાફ્ટની અમાઉન્ટ જે છે એ આપવાની હોય છે. અને આ જે ફેસિલિટી છે એ જે કોઈ કહેવાય કે ફિનાન્શિયલ મોટા જે પણ ટ્રાન્ઝેક્શન થતા હોય છે, જે પણ વેપારીઓ છે, ફિનાન્શિયલ ઇન્સ્ટિટ્યુશન્સ છે, તો એના માટે એક સારી સવલત પૂરી પાડે છે. કેશ ક્રેડિટ કે તમને કેશમાં અમાઉન્ટ જોતી હોય તો એ તમને પ્રોવાઈડ કરે છે. બિલ ડિસ્કાઉન્ટિંગ, બિલ ડિસ્કાઉન્ટ કરવા છે તમે કોઈ ફર્મ જે છે એને એની પાસેથી તમે 1 યર માટે ક્રેડિટ પર કોઈ માલ પરચેસ કર્યો છે અને 1 યર પહેલાં જ તમારે જે છે એ અમાઉન્ટ જોઈએ છે તો એ તમે બેંક પાસેથી અમાઉન્ટ લઈ શકો છો. ફેક્ટરિંગ કોસ્ટ કરવા માટે પણ જે છે બેંક જે છે એ પ્રોવાઈડ કરે છે અમાઉન્ટ. Then after issue of debt instrument by the government or the company. Okay, so debt instrument is a financial instrument is issued by the borrower with the fixed value 100 rupees, 1000 rupees, 25,000 rupees in the term of 1 year, 5 year, 10 year, and the nominal interest rate is printed on it. કે nominal interest જે છે એ રહેવામાં આવે છે. Long term debt instrument issued by the private company is also known as a debenture. કે ઘણા લાંબા સમય માટે 5 વર્ષ 10 વર્ષ માટે જો ડિબેન્ચર ઇસ્યુ કરવામાં આવે છે, બરાબર છે, તો એ પ્રાઇવેટ ફર્મ દ્વારા કરવામાં આવે છે. Then after long fund is raised by the government for the public by issuing the debt instrument is known as a treasury bond. So government bonds has to be specify the nominal interest rate, face value of the treasury bond and the term of structure in the year is printed on it. કે એમાં ઉપર પ્રિન્ટેડ કરેલું હોય કે હાલમાં રેટ એટલો છે, આફ્ટર 5 years જે છે એ નોમિનલ રેટ ઉપર આપવામાં આવશે કે ફેસ વેલ્યુ ઉપર આપવામાં આવશે, એ બધી જ બાબત જે છે પ્રિન્ટ આઉટ કરેલી હોય છે. Nominal interest rate is the contemporary is a current interest rate is the remains to be a fixed till the maturity periods of the financial contract. કે ફિનાન્શિયલ કોન્ટ્રાક્ટ્સ જે પણ છે, બરાબર છે, તો એના ઉપર જ્યાં સુધી મેચ્યોર થાય છે ત્યાં સુધી એ કોન્ટ્રાક્ટ જે છે કન્સિડર કરવામાં આવે છે. હવે લાસ્ટ એક રેટ છે ચેપ્ટર 2માં, ઇફેક્ટિવ ઇન્ટરેસ્ટ રેટ મીન્સ વોટ. Effective interest rate is calculated on the basis of nominal interest rate. જો તમે nominal interest rate ખ્યાલ હશે તો તમે effective interest rate calculate કરી શકો છો. That has a tendency to the fixed contractual rate. For the dynamic business condition, effective rates are to be a little higher or the lower than the nominal interest rate. કે effective rate છે એ higher અથવા તો lower હોઈ શકે છે nominal rate કરતાં. Variation in the nominal interest rate and the effective interest rate are caused by the issues cost. So the redemption of the premium, tax advantages and the yield rate. If the R is the nominal interest rate, per interest rate is usually for the 1 year and the effective interest rate per the interest year for the 1 year. M is the number of compounding sub periods for the time of the years and the effective annual interest rate is equal to IA is equal to into bracket 1 plus R divided by M ની power M minus 1. Okay, so it's simply 1 plus I is power M minus 1. It's a formula regarding the effective interest rate. Okay, then after
The difference between the nominal interest rate and effective interest rates are due to the some factors as mentioned below. First one, there are issue cost to borrower. A one-time issue cost is incurred by the borrower on the time of issue is financial debt. For the example, there are the processing fees that taken by the bank at the time of issue to term loan. So this increase the borrowing nominal interest rate is the borrower. For the example, if the debentures of 1 lakh rupees each at the interest of rate of the 100 with the 12% of coupon rate is redeemable after the 10 years is incurred for the 8000 issue for the flotation cost. And what was the effective interest rate કે તમને જો એક્ઝામમાં પૂછાય છે ઇફેક્ટિવ ઇન્ટરેસ્ટ રેટ તો આવી રીતે પૂછાઈ શકે કે 1 લાખ રૂપિયાના શેર છે સોરી ડિબેન્ચર છે એ ડિબેન્ચર જે છે એ 100 રૂપીસ ઇચ કે એક ડિબેન્ચર 100 રૂપિયાનો છે એવા 1 લાખ રૂપીસના ડિબેન્ચર જે છે 12% કૂપન રેટે બહાર પાડ્યા છે અને 10 યર્સ પછી એને રિપેમેન્ટ કરવાના છે 8000 રૂપીસ જે છે એની ફ્લોટેશન કોસ્ટ એટલે કે પ્રમોશન કોસ્ટ જે કહીએ એ છે તો જુઓ કે ફ્લોટેશન કોસ્ટ ડિવાઇડેડ બાય ડિબેન્ચર કોસ્ટ મલ્ટીપ્લાય બાય 1/n ડિવાઇડેડ બાય 100 ઓકે સો ફ્લોટેશન કોસ્ટ કેટલું છે 8000 ડિવાઇડેડ બાય 1 લાખ મલ્ટીપ્લાય બાય 1 ડિવાઇડેડ બાય 0 એન્ડ મલ્ટીપ્લાય બાય 100 સો 0.8 okay so effective rate of interest is equal to your nominal rate plus increase એટલે કે nominal rate કેટલું છે આપણું yes 12% coupon rate એ તમારું nominal rate છે અને એમાં increment કેટલું આવ્યું 0.8 નું so 12.8% is your effective interest rate. Then after yield rate to lender or investor, a financial debt instrument is carries a fixed coupon rate till its maturity. But before the maturity, nominal interest rate is changes due to the fluctuation, depreciations and the condition of the economy. Hence, the interest rate is calculated on the basis of current market price. So, the currency yield rate, the original fixed interest rate and the current yield interest rate is inversely proportionate to the market price. If the current market price is higher than the face value of debenture, then the yield interest rate is lower than the coupon rate. On the other hand, if the market price is lower than the face value of the debenture, then the yield rate is higher than the coupon rate. બરાબર છે એ રિવર્સ સિચ્યુએશન છે જો કૂપન રેટ હાયર હશે તો માર્કેટ પ્રાઇસ લોવર હશે અને માર્કેટ પ્રાઇસ જો હાયર હશે તો કૂપન રેટ લોવર હશે એક્ઝામ્પલ જોઈએ if a debenture of rupees 1 lakh each of the 100 rupees is at the 12% coupon rate is redeemable after the 10 years. Now after 2 years nominal interest rate goes down એટલે કે nominal interest rate ઘટી જાય છે 10%. Then what will be a current market price of this rupees 100 after 2 years? So પેલા current market price એ કેવી રીતે ફાઇન્ડ કરવાની છે કૂપન રેટ કેટલું છે 12 yes current nominal rate કેટલો છે 10 અને બોન્ડ રેટ કેટલાના છે ડિબેન્ચર 100 રૂપીસના સો 120 રૂપીસ એ કરંટ માર્કેટ પ્રાઇસ એટલે કે 100 રૂપીસનો જે ડિબેન્ચર છે એની હાલની માર્કેટ વેલ્યુ જે છે એ 120 રૂપીસ છે. So the effective interest rate is equal to interest earned divided by current market price. તો ઇન્ટરેસ્ટ કેટલું મળે છે તો ઇન્ટરેસ્ટ છે 12% ડિવાઇડેડ બાય કરંટ માર્કેટ પ્રાઇસ ઇઝ 10%. તો અહીંયા તમે જુઓ કે આપણું કૂપન રેટ જે છે એ જેવું જે છે એ ડાઉન જાય છે બરાબર છે તો માર્કેટ પ્રાઇસ જે છે એ વધી તમે જોયું કે 12 to 10 થયું તો માર્કેટ પ્રાઇસ જે છે 100 to 120 so it's reverse we can say relation between the coupon rate and market price. જો કૂપન રેટ ઘટે છે તો માર્કેટ પ્રાઇસ વધે છે અહીંયા તમે જોયું કે 12 to 10 થઈ બરાબર છે કૂપન રેટ જે છે 12 to 10 એટલે ગોસ ડાઉન થયું તો માર્કેટ પ્રાઇસ જે છે 100 to 120 થઈ ઓકે. Then tax advantage to the borrower. Interest on the debt is allowed to deductible expense for the income tax payer. So if the effective cost of the borrowing is the borrower is to be reduced by the tax advantage on the debt funding. For example, if the debenture of rupees 1 lakh for the each of 100 rupees is 12% coupon rate and redeemable after 10 years, then company falls under the 13% slab. What was the effective interest rate? જો તમને આવી રીતે એક્ઝામમાં પૂછાય છે તો તમારે જે છે એની ફોર્મ્યુલા છે કૂપન રેટ ઇન્ટુ બ્રેકેટ 1 માઇનસ ટેક્સ. કૂપન રેટ શું છે તમારો યસ 12 તો 12 ડિવાઇડેડ બાય 100 સો 0.12 ઇન્ટુ બ્રેકેટ 1 માઇનસ 0.3 સો એને મલ્ટીપ્લાય કરો છો તો 0.12 મલ્ટીપ્લાય બાય 0.7 સો 0.08 સો ઇટ્સ કોલ્ડ ધ 8.4% ઇફેક્ટિવ ઇન્ટરેસ્ટ રેટ. તમે એક્ઝામમાં ગમે ત્યારે પણ કોઈ પણ રેટ આપ્યો છે તો એને ડિવાઇડેડ બાય 100 કરીને જ તમારે કેલ્ક્યુલેટ કરવાનું રહેશે બરાબર. સો અહીંયા જે છે
બરાબર. અહીંયા આપણા લાસ્ટ જે ટોપિક છે ઇફેક્ટિવ ઇન્ટરેસ્ટ રેટ રિગાર્ડિંગ ધ આપણે એક જોયું કે સિમ્પલ ઇન્ટરેસ્ટ રેટ, કમ્પાઉન્ડ ઇન્ટરેસ્ટ રેટ, પછી ડેપ્ટ રીપેમેન્ટની મેથડ્સ જોઈ, બરાબર છે. આ બધી તમને એક્ઝામમાં જે છે પૂછાઈ શકે છે. મોસ્ટ ઇમ્પોર્ટન્ટ ચેપ્ટર નંબર 2માંથી છે ઇફેક્ટિવ ઇન્ટરેસ્ટ રેટ, જે અત્યારે આપણે સમ જોયા છે એ છે. ફર્સ્ટ જે વિડીયો લેક્ચર જે છે આપણે જોયું કે કેશ ફ્લો ડાયાગ્રામ, તો એ ખૂબ જ ઇમ્પોર્ટન્ટ છે. ડેપ્ટ રીપેમેન્ટ્સ મેથડ જે છે એ છે. આ વિડીયો લેક્ચર જોયા પછી એકવાર બુકમાંથી રિફર કરવાનું છે. કંઈ પણ ટોપિક નથી સમજાતો તો તમે કોન્ટેક્ટ કરી શકો છો, બરાબર છે. થેન્ક યુ સો મચ. અને અહીંયા જે છે આપણું ચેપ્ટર નંબર 2 જે છે એ કમ્પ્લીટ થાય છે. હવે જે નેક્સ્ટ વિડીયો લેક્ચર સેશન હશે ત્યારે આપણે ચેપ્ટર નંબર 3 સ્ટાર્ટ કરશું. ઓકે, થેન્ક યુ સો મચ.